Lasi Karbi Jutang Asong atum ahin pen halaso arni jongsi vang pulo tangte, haladak abangsi ilitum, haladak masi itum cheparai nangpo, non jasemet pet. Isi akasiksak lapen ka, isi akasiksak abangke, isi akechokche abangke, non jutang along kacherap loklo. Ilitum so-arlo atum abang pe ri kethak abang ave, non abangke plastic apekok enrong ti, hala abangke isi kechokche kethenailo. Poho thak abang ave tanglo. Ilitum apoho amang nangprek tanglo. Lasi jutang along pen kacherap lok kopi ba alam rai abang ta halaso arni abang ripon thip nangpo pu abang. Halaso rat amei pi athe lason atomon ke aphong phong abang verve pote ma ho. Halaso arni abangsi Karbi Jutang Asong atum abang chetong petsi halaso arni abangsi ajak lam rai abangke dak Karbi khei kachingki halabangso lam rai kedeng halaso along masi dengpon thip nangpo. Lammet amei atum jongsi dolo pura lammet amei pen ta isi abang patir pinangpo, pini Dengaon mane Dengaon pulongle Den arong puvek nangpo. Bokulia aphan Bokulia kali, Volongkom Aji puvek nangpo, Kheroni aphan Kheroni kali, Phelangpi puvek nangpo. Sarihojan aphan Sarihojan kali, hadak aphan Hanjanglangso puvek nangpo, halaso lam rai abangke itum abang dengpon thip nangpo. Lasi council alam rai chot kali, khei angbong alam rai ta dopik lang, pini dak adung het kente yo. Tharve hidi, tharve hidi abang, Ampothar pu kechehang jeng tanglo hadak ilitum. Lasi ajak alam abangke ilitum lasi non penang kamang hu dokok ti. Nelitum ke ahokpet ke Phelangpi pulote ladak la Rongni Rongthom si Phelangpi pu chini chot mati ho. Ta ahokpet ke angkangpi si Phelangpi pusi kipulo. Lasi non ke itum abangke la ove kimi atum ke lar cheng tanglo nelitum. Hadak an pulo ta lake Phelangpi ahithi, Phelangpi tharve hidi, Phelangpi krongthom, Phelangpi patorong, Phelangpi chengbong, Phelangpi tharve hidi pusi kachejapon chengpon tanglo non ilitum. Jongsi labangso chengponpe pulo tangte kevangji lang ove abangke tini bompo pu alam lo. Lasi halaso arni abangsi lahai ajak alam rai abang dengpon thip nangji. Halaso arni abangsi pini longle Bonthok Paikas pi longle lo. Lapen akenangsot nei akechokche kethenei la Karbi atum kur kepon abang ington nangpo pu halaso arni pensi asime dame dengpon nangpo lapen halaso arni alam rai abang dengpon nangpo ilitum abang. Lasi khei akachingki khei alam rai pu ke lahai kelo, halaso arni abang jasemet pet council pen alamthe ta halaso arni si klangpo lapen khei alam rai halaso arni si dengponpo. Lasi Jutang Asong atum abang ta talks pen council pen kachingki ahut abangke alanglitum nangdodun ni kenangji lapen anparta me labangke nelitum tete karju nai kali, ladak bang sirkep atum karju dak Karbi Anglong along kedo-an Karbi atum an ke anuttin along ta adi angchun along do nangpo. Athe a-Karbi Anglong si jutkoklo, a-Karbi Anglong si nangvir-etlo pulote non ne aduje te umalo karjulang lapen nangli neli le aduje te mati karjulang. Lasi non party alam aphlakledetlo, song alam aphlakledetlo, dhorom alam aphlakledetlo, non ladak kachepha. Non ladak kachepha lapu-iklo ke ho. Komane jongsi dak lam nangningje aphan nanglo pulo tangte, netum ke Bithung pen, netum ke Mahamaya pen, Amuka arong pen. Pini dak kachesong bang sirkep atum na netum amuka muka song mo chipupe, anuttin na bang methang song dorep. Neli ladak pini dak kachesong aklam along kedo ke, neli ke Kopili havar pen pini Phelangpi Patorong asor neli. Pini Amuka lapu abangke Borjan pen, Borjan ahavar pen. Pini mane ke Bithung pen dolo, mane Korkanthi pen dolo, komane Mahamaya pen dolo, komane ke Langhin pen. Hala pon havar asongja chephlak ronglo. Pini songja lapen song aphan jongsi phatanglo ma, mentuni laso kachesong chekak-et ko. Lasi Karbi pangthek chotlo, Karbi pangthek mane arong arong havar havar si pangthek chotlo, lasi dak kevang atum an mane arong arong si kevang dak ho. Ahavar havar si kevang. Lalo pune lake chephlak athai ta avelo, chejong athai ta avelo, lapen chipu athai ta avelo. Lapen nelitum do-an aphan kecheng mane nangro ri poho na nar agri puna puvet ba hala nelitum aphan pu athai ta avelo. Kachingki paha pasan chomong pu athai ta avelo. Mane mane atum pu. Alangtum kachesong lake anung arte phongpho pen kapadokji aphan chot le pu. Te nelitum ke chingki pu pe kente. Nelitum ke rat aphan pi paprang choklo chingki nang rat rat hong jai lang manoi. Kachingki kacheta nanghang pondu pu pupe kente lapen nangchingki ve ke pu nelitum pupe. Nelitum nangchingki ke pin pen nanglitum jongsi keklem kedam jongsi angthek nangpaklang rok lo pune hala ta chok. Itum ke nangchingki upe ke. Nelitum si nangchingki vong pule lale kaprek lam la mukat nu rai krim ra chok lapen nelitum ke Hemphu kali ladak kevang atum an ke anuttin ta Hemphu lo, anuttin ta kachesong apen pu saiselo, anuttin nokbepo nokbepi saiselo pule lasi pini arni an ta ha kecheng pen ta non nikep nanglerok ta inut bak kachoro alam therak ningje hai lang lapen poho kacharvak inut ta dak avelang. Kachingri angthek lo hala abang ta. Poho charvak bom arni ma mentune si kadet pu dak chesong atum bo. Amuka along poho or munak le neli along pakve. Amuka along pakpho pu ke ilitum ke. Lasi kephlak pen phlak vetlo, kangsiri athai avelo, kangchabi athai ta avelo, non la Karbi chepangthek chot pen kachesong anta jongsi ilitum chingri thekthelang pule penapdik komane asong pen pengbong pen kapachun ke hala ke helopik alam ko la kechun mata chunchele. Non ke Karbi chepangthek chot mati non. Ha? Lasi non ke edon inut Karbi Anglong along anuttin Karbi pu atum along an ke aning along ke ru-etlo, le-etlo. Halaso aning along kele le-etlo ke halaso abang anuttin arpu abang chedeng rep pen lapen part tame jasemet pet Karbi Film Society atum aphan abang isi kachiningri kangtung abang ke arnisi mene penang ethe theni me sorsa pon kipu pon dokok kasorsa pu lelo the emethang amuluk lapen emethang Karbi achatai pen karjap pu pusi nani neke kipon dokoklo. Non ilitum thengpi kerot arni labangso kaphang-ok alu ketang global warming tangho. Atomon kememe tangho. Mane sarmar kekat. Mane sarmar pen okorjang, risomar pen sarpimar, komane asarpimar kangbo, komane sarmar kangbo pu amen pen kitum lahai kaprek prek video drama dopikji ilitum along. Klangpikji itum theklongpikji. Tame pini itum khei akesung along pulo pulo tangte pini achar si theklong rongpi ilitum. Tame Karbi Film Society atum kacheparjan abang pu pini arol thepik thepik. Alanglitum ta larphun un. Non Assam angkang bilang nang pun hadak ke pini Karbi hadak ke abang kachesong along anta pini kan dulon ko-an ke thethe abang hadak ke Zubeen Garg pen chenglok hadak abang cheparjan abang pu phi pu alunsepo lunsepi si abang jengtoi hala dak ke. Alangtum si rat aphan ingthurthuji. Ta ilitum ladak komane pen kachesorsa pulo tame ilitum angbong abang ke dak Karbi Anglong along cheparjan abang pu phi atum dolo pulo, komane ma cheparjan abang pu abang phi atum pulo tame ko ka lason kachesong aklam along theklong o-edet asonsi theklong rong. Ta pini hala dak abang ta pini jongsi Karbi Anglong jongsi kevir pini avir apet po pini Karbi lam arjan malo kelang ke Karbi si lang chot kente. Lasi thihek thihek pen halabangso lamthe abang chepaklang asonte. Karbi Anglong kosonsi kevir ma. Karbi Anglong kosonsi kesung ma, halaso kesung alamthe jongsi Karbi lam arjan kacheparjan abang pu phi atum jongsi selam pulo tangte kaprek kaprek ke la ka anut ap anuttin apu YouTube ke ingdoi mir, Facebook ingdoi mir saise ke ho. Nane nane ke aning an susi thapthuji na rothuji. Lasi Karbi Film Society abitung atum ta pini central pen alangtum nangchetong tame ladak abang cheparjan abang pu phi atum do-an atum tame. Ladak nelitum nangkelang.